Haia Huw, so Gwenllian Beynon i fi'n gweithio yn Coleg Celf Abertawe. Shwmae Gwen, Huw i fi, Huw Williams, a i fi yn arweinydd ar y Coleg Cymraeg yn Ysgol Gelf a Dylunio Caerdydd. A dyma ni nawr arddangosfa Golwg Ar Gelf. Mae e'n barod wedi bod mewn 2 lleoliad byw, oedd e yn Gaerdydd ac yn Abertawe, ac wedyn ni gyda hwnna mae Matt a Carl o Domingo Studio wedi dod i recordio fe, ac felly dyma fe'r arddangosfa rithiol. Ie, cyfle eto, ni wedi bod rhedeg yr arddangos yma am sbel nawr, a ni wedi bod yn mireinio fe tro ar ôl tro, a fi'n credu mae'n ysgol rili dda, Gwen, actually. Eitha ples a beth ni wedi troi mas. Ni wedi ffilmo fe yn y 2 lleoliad wedyn ni, fel bod dyn ni ryw adnodd mwy hir dymor den, fel llwn ni dyngos hwnna wedyn ni yn ddigidol dros y flwyddyn nesaf, yndyfe? Yn sicr, mae'n really handy actually, achos fi wedi ffindo dyn ni fan hyn mewn myfyrwyr yn mynd nôl a edrych ar y gwaith, fi'n sôn am bod ti'n enghreifftiau o waith a arddull penodol, a mae'n adnodd gwych i wrth i sort of signpost y myfyrwyr ato e. Ie. A fi'n credu leni, oedd e'n eitha gyffroes, oedd na ryw fwrlwm iddo fe, le o'n i wedi dechrau casglu gwaith, a wedyn oedd fwy o waith yn ymuno ar arddangosfa wedyn, erbyn bod ni'n gorffen yn Gaerdydd, yn Abertawe. So oedd na hefyd yn gyffroes iawn. A oedd e'n hyfryd i fod nôl hefyd yn fyw, yn dod e? Yn sicr. Cynnal arddangosfa, ie. A natur y pop-up yw, wrth gwrs, so ti byth cweit yn gwybod pa fath o gymysgedd y waith geidi a beth bydd yn edrych fel ar y diwedd. A i rai bobl, maen nhw'n meddwl, goodness, mae hwnna'n bach yn heriol, ond mewn ffordd hwnna yw'r peth sydd wneud yn ddigwyddiad mor ddiddorol. Ie, y ffaith bod e'n pop-up. A hefyd nawr ni wedi popo lan yn ddigidol hefyd, achos doedd Carl a Matt efo ryw offer anhygoel o Domingos i recordo fe. O'n i'n synnu, oedd e'n syfrdanol, really, y kit newydd sydd wedi cael ei creu oherwydd fi'n credu y sefyllfa ni wedi bod trwyddo, ond efe, jyst rhywbeth rhyw offeryn bach fel hyn, oedd e'n ffilmo bob man, a oedd e'n hwnna i fi yn ddiddorol. Yn sicr, fi'n credu mae'n ddiddorol hefyd i weld o ran bod gallu dangos gwaith 3D hefyd. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn really ddiddorol. Fi'n credu mae, fel ni'n gweud o blaen, defnyddio fel adnodd yn mynd i'r dyfodol yn boerus dros ben, fi'n credu. Yn llai weld mewn falle 10 blwyddyn, 15 blwyddyn, bydd ni cyfres o fideos yn dangos beth sydd wedi bod yn digwydd dros y cyfnodau yma. Ie, a bwriad Golwg Ar Gelf yw bod ni yn just cael gwaith at ei gilydd, bod e'n neud pop-up, ond bod e hefyd just yn dyngos ta beth mae myfyrwyr yn gweithio arno ar y pryd neu rhywbeth maen nhw'n dewis roi mewn. Os dim thema iddo fe, os dim bwriad fwy na iddo fe, mae e'n dod â pobl at ei gilydd, yn dweud, na'r bwriad y peth. A credu bob blwyddyn hefyd fi'n meddwl, mae e'n dod â bobl at ei gilydd mewn ffordd hynod o ddiddorol, fi'n credu. A mae rhyw allbwn i hwnna, ond does yma rhyw fwrlwm yn cael ei greu. Ie, yn sicr. A fi'n credu bod ni'n gweud hyn trwy'r amser, a ni'n ffindo hyn yn ein gwaith yn ei mae yna rwydwaith yna, ond o ran cael pobl i gysylltu gyda'i gilydd a datblygu rwydwaith o bobl sy'n defnyddio'r Gymraeg yn y blaen, yn really bwysig, actually, bod ni'n cofnodi fe fel betai. So mae hwnna'n rhywbeth sydd yn, i fi'n ffindo na, mae'n rhywbeth yn dod nôl at ai yn atgoffa fi yn bod ti'r arddangosfa, really. A ni'n gwybod bod myfyrwyr ar cyrsiau gwahanol o fewn y prifysgol dyn ni, falle na bydde wedi siarad gyda'i gilydd, achos y digwyddiad yna, heb os am y myfyrwyr sy'n tu allan yn eich prifysgol chi, Gwen. Ie, yn gwmws, ie. Mae allbwn diddorol wedi digwydd gyda ni wythnos hyn. Mae un o'r merched yn yr ail flwyddyn, Carl Bwlman, wedi mynd ati ysgrifennu datganiad i'r wasg. A beth oedd yn ddiddorol i fi amdano'r datganiad oedd bod hi'n dehongli'r arddangosfa, ond hefyd oedd hi wedi tynnu lluniau o'r fyfyrwyr eraill gyda'i gwaith nhw. Yn amlwg dim ond myfyrwyr Abertawe oedd hwnna tro hyn, yn dyfe. Ond o'n i'n meddwl, mae hwnna'n neis, achos athi ati hwnna, at wneud hwnna, nawr mae'r prifysgol wedi rhoi hwnna mas ar y cyfryngau cymdeithasol. A oedd hi wir wedi enjoyo wneud hwnna, a fi'n credu, bys ni ddim wedi wneud Celf a Dylunio ar y map, ddim wedi creu arddangosfa, bydde hwnna ddim wedi digwydd.
Mae hwnna'n rili ddiddorol achos mae fe yn gwthio fe tu fas i just y myfyrwyr yn ymrwymo a gosod lan a curiadu'r actual arddangosfa, ond hefyd falle deall y cyd-destun o farchnata a hyrwyddo'r arddangosfa ei hunan hefyd, sydd yn cam ymhellach ydw e. Ydy. A tra bod ni'n siarad amdano curiadu, yn dyfe, ges ti myfyrwyr dy fe i guriadu yn Gaerdydd, ydw fe? Do, a eto oedd hwnna'n fel i fi'n, pan ni'n cysylltu gyda'r myfyrwyr yn sôn am bod i'r arddangosfa, hwnna un o'r manteision. Ni'n annog myfyrwyr i gymryd rhan, a maen nhw'n moyn cymryd rhan, achos bod nhw'n cael y cyfleoedd extra yma, yn hytrach na just dangos y gwaith, curiadu'r gwaith, y profiad y gweithio mewn tîm o dan, dim dan bwysau, ond i deadline, mae'r un o'n sgiliau really bwysig, ac y myfyrwyr yn buddio hwnna hefyd, yn ogystal â dangos y gwaith o bethau. Ac yn Abertawe, mae artist preswyl gyda ni, so ni'n rhoi'r swydd na i'r artist preswyl, achos hefyd, fel ti'n gweud, mae fe'n creu rhywbeth proffesiynol, yn dweud, i'r person ifanc na sy'n newydd graddio, sydd yn gweithio gyda ni fel artist preswyl, a buodd Owain Sbarnon yn curiadu ni yn y Coleg Celf Abertawe. Ac felly mae fe jyst yn rhoi profiadau, a hefyd beth sydd wedi digwydd hefyd yw bod y myfyrwyr hefyd yn creu cyswllt gyda fe. So na mae fe bach yn hŷn, mae fe wedi graddio, mae fe'n gweithio mewn swydd, mewn prifysgol, a wedyn ni y myfyrwyr yn cysylltu gyda fe. So mae fe, fel ti'n gweud, mae'r rhwydweithio hyn yn rhywbeth i ni'n gweld sydd yn rili bwysig o ran yr arddangosfa. A hefyd fi'n credu, fel ni wedi gweud o blaen, mae fe'n agor i fyny beth i ni'n neud i staff arall o fewn y brifysgol hefyd, a i ni'n cael adborth nôl gan staff yn gweud bod nhw'n dod ar draws y gwaith Cymraeg a hyd yn oed y myfyrwyr Cymraeg am y tro cyntaf. So ar y lefel hynny hefyd o ran fel galluogi staff eraill tu fewn i'n ysgol Celf a Dylunio ni, ond tu hwnt i hynny, i fod gallu gweld beth sy'n mynd mlaen, mae fe'n really bwysig. Ac yn gystal hynny, ni'n trefnu Celf a Dylunio ar y map, a mae hwnna hefyd yn bwysig hefyd, le ni'n cael myfyrwyr at ei gilydd mewn lleoliad, a mae hwnna'n gwaniaeth llefydd. Wnaethon ni llwyddo i wneud yn rithiol trwy cyfnod clo, a wedyn ni trwy hwnna hefyd, ni wedi penderfynu trial recordo peth o'r peth byw eleni, adnodd digidol allwn ni gael hefyd, yndyn ni. So bydd hwnna gobeithio ar gael hefyd i cyd-fynd â hwn. Na fi eisiau cymlaen, bydd hwnna'n digwyddiad arall. Ond maen nhw'n gweithio'n dda gyda'i gilydd fel par hefyd, fi'n credu. Cyfres o arddangosfeydd, Golwg Ar Gelf, a wedyn y digwyddiad map ar y diwedd. Fi'n credu mod un par o ddigwyddiadau sydd yn gweithio mae dilyniant da, fi'n credu. Good, sy'n y fe. Mwynhewch yr arddangosfa, den rhain sy'n watcho. Mwynhewch.